سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, iets verklaren, deel 2. iets verklaren. 2. یو څه تشریح کول، دوهمه برخه. Waarom ben je niet gekomen? Waarom ben je niet gekomen? ته ولې نه وې راغلی؟ Ik was ziek. Ik was ziek. زه ناروغ وم. Ik ben niet gekomen omdat ik ziek was. Ik ben niet gekomen omdat ik ziek was. زه نه وم راغلی ځکه چې زه ناروغ وم. Waarom is ze niet gekomen? Waarom is ze niet gekomen? هغه ولې نه و راغلی؟ Ze was moe. Ze was moe. هغه ستړې شوې وه. Ze is niet gekomen omdat ze moe was. Ze is niet gekomen omdat ze moe was. هغه نه و راغلی ځکه چې هغه ستړې شوې وه. Waarom is hij niet gekomen? Waarom is hij niet gekomen? هغه ولې نه دی راغلی؟ Hij had geen zin. Hij had geen zin. د هغه زړه نه غوښتل. Hij is niet gekomen omdat hij geen zin had. Hij is niet gekomen omdat hij geen zin had. هغه نه دی راغلی ځکه چې د هغه زړه نه غوښتل. Waarom zijn jullie niet gekomen? Waarom zijn jullie niet gekomen? تاسو ولې راغلی نه وئ؟ Onze auto is kapot. Onze auto is kapot. زموږ موټر خراب شوی دی. Wij zijn niet gekomen omdat onze auto kapot is. We zijn niet gekomen omdat onze auto kapot is. موږ نه و راغلی ځکه چې زموږ موټر خراب شوی دی. Waarom zijn die mensen niet gekomen? Waarom zijn die mensen niet gekomen? دا خلک ولې نه و راغلي؟ Zij hebben de trein gemist. Zij hebben de trein gemist. له دوی څخه ترین تیر شوی و. Zij zijn niet gekomen omdat ze de trein gemist hebben. Ze zijn niet gekomen omdat ze de trein hebben gemist. دوی نه و راغلي ځکه چې له دوی څخه ترین تیر شوی و. Waarom ben je niet gekomen? Waarom ben je niet gekomen? ته ولې نه وې راغلی؟ Ik mocht niet. Ik mocht niet. ما ته اجازه نه وه. Ik ben niet gekomen omdat ik niet mocht. Ik ben niet gekomen omdat ik niet mocht. زه نه وم راغلی ځکه چې ما ته اجازه نه وه. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Iets verklaren. Deel 2. Iets verklaren. 2. یو څه تشریح کول، دوهمه برخه. Waarom ben je niet gekomen? Waarom ben je niet gekomen? ته ولې نه وې راغلی؟ Ik was ziek. Ik was ziek. زه ناروغ وم. Ik ben niet gekomen omdat ik ziek was. Ik ben niet gekomen omdat ik ziek was. زه نه وم راغلی ځکه چې زه ناروغ وم. Waarom is ze niet gekomen? Waarom is ze niet gekomen? هغه ولې نه و راغلی؟ Ze was moe. Ze was moe. هغه ستړې شوې وه. Ze is niet gekomen omdat ze moe was. Ze is niet gekomen omdat ze moe was. هغه نه و راغلی ځکه چې هغه ستړې شوې وه. Waarom is hij niet gekomen? Waarom is hij niet gekomen? هغه ولې نه دی راغلی؟ Hij had geen zin. Hij had geen zin. د هغه زړه نه غوښتل. Hij is niet gekomen omdat hij geen zin had. Hij is niet gekomen omdat hij geen zin had. هغه نه دی راغلی ځکه چې د هغه زړه نه غوښتل. Waarom zijn jullie niet gekomen? Waarom zijn jullie niet gekomen? تاسو ولې راغلی نه وئ؟ Onze auto is kapot. Onze auto is kapot. زموږ موټر خراب شوی دی. Wij zijn niet gekomen omdat onze auto kapot is. We zijn niet gekomen omdat onze auto kapot is. موږ نه و راغلی ځکه چې زموږ موټر خراب شوی دی. Waarom zijn die mensen niet gekomen? Waarom zijn die mensen niet gekomen? دا خلک ولې نه و راغلي؟ Zij hebben de trein gemist. Zij hebben de trein gemist.
له دوی څخه ترین تیر شوی و. Zij zijn niet gekomen omdat ze de trein gemist hebben. Ze zijn niet gekomen omdat ze de trein hebben gemist. دوی نه و راغلي ځکه چې له دوی څخه ترین تیر شوی و. Waarom ben je niet gekomen? Waarom ben je niet gekomen? ته ولې نه وې راغلی؟ Ik mocht niet. Ik mocht niet. ما ته اجازه نه وه. Ik ben niet gekomen omdat ik niet mocht. Ik ben niet gekomen omdat ik niet mocht. زه نه وم راغلی ځکه چې ما ته اجازه نه وه. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.